Zoo na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces wb coj tij laug nkawd los saib tsev. Nyob zoo na yom, nyob zoo rau kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg thiab cov nkauj cov muam cov muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus thiab. Zoo siab tias hnub no kuj yog muaj ib tug tij laug thiab uas tij laug nkawd tuaj ncig thiab ces kuv kuj tau caw uas tus tij laug no thiab. Tej zaum nej cov niam cov txiv sawv daws kuj pom pom lawm thiab ces kuv kuj qhia npe me ntsis thiab na. Hnub no kuj yog tos tus tij laug Theeb nkawd los saib ib tsev ib pliag thiab na. Zoo siab na cov niam cov txiv, hnub no ces kuj yog muaj uas tus dab laug thiab, tus dab laug thiab cov niam tij tij laug lawv los saib wb vaj wb tsev ntawm no. Zoo siab kawg nkaus li na. Ntsis yog tias peb mus noj su los kuv mam thaij thiab na. Dab laug, kuv nrog koj tham ib pliag. Nyob zoo dab laug. Nyob zoo mas. Nyob zoo. Kuj yog hais tias peb kuj nyob ua ke ntawm no ua yam yij yam dab thiab es hnub no mam tuaj txog kuv vaj kuv tsev los ho txog no paub ces ho los saib kuv ua yam yij nyob no thiab na. Zoo siab ntau, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab cov niam cov txiv, cov kwv cov tij cov nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus na. Hnub no kwv Theeb thiab kuv thiab niam ntxawm Theeb thiab peb ob niam txiv, peb tuaj saib kuv tus yij Neeb nyob rau lub zos Hawm Tiav lub zos Nab Ham. Nyob rau ntawm no ces ntawm kuv tuaj rau ntawm no ces yog 10 kilomev kev na. Ces tuaj txog ntawm no, hnub no wb twb tuaj txog qhov no lawm. Es muab thaij thaij li no es hais noj qab nyob zoo rau txhua tus es nej caum caum peb qab seb peb thaij mus rau qhov twg rau qhov twg es tsis tas li ntawd los nej ho pab pab txhawb nqa kuv tus yij ntawd nkawd tus YouTube thiab es kom nkawd ho seb nkawd ho puas pauv tau lub neej mus rau txoj kev nrhiav tau noj tau haus rau pab pub rau nkawd lub neej os, nkawd nyob txom txom nyem kawg thiab. Es cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nej sawv daws pab nkawd thiab na. Ua tsaug dab laug na. Zaum no kuj yog thawj thawj zaug koj ua dab laug tuaj txog ntawm no thiab yom? Thawj thawj zaug uas tuaj txog hauv muam nej lub tsev no. Thaum ub koj txiv nyob ces kuj tuaj ntawm koj txiv thiab os. Lawv kuj tuaj txog koj txiv ob zaug peb zaug thiab tab sis thaum tsis muaj koj txiv li ces peb cia li tsis sib taug tsis sib paub li na. Hnub no kuv tuaj pom neb ces zoo siab kawg nkaus li, neb kuj noj qab nyob zoo ces peb sawv daws zoo zoo siab os na. Zoo kawg dab laug. Tsoom phooj ywg na, hnub no ces dab laug thiab niam tij tij laug lawv kuj yog los saib wb thiab, zoo siab kawg nkaus li na. Ces peb hais duab los tau kawg. Tam sim no ces tij laug thiab dab laug peb mus nram niam tij thiab tij laug lawv ces peb ua ib qho me ntsis su noj nrad thiab peb mus nram tij thiab tij laug lawv peb mus noj me ntsis su nrad na. Caw nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws ho nrog peb mus noj su thiab. Ib pliag peb mus txog nrad los mam ho thaij thaij dua na. Tij laug lawv kuj tuaj thiab ces kuv ho tsis tshua muaj sij hawm thaij thiab es kuv thaij me ntsis me ntsis xwb, nej txhob xav li cas na cov niam cov txiv. Zoo siab uas tij laug nkawd tseem los saib wb thiab mas zoo siab tiag tiag li na. Wb ces yeej cia siab rau tij laug lawv thiab. Kuv tus niam tsev peb yuav mus na, ib ntsis muaj dab tsi los kuv mam ho thaij dua thiab os. Nrog peb mus nram tus niam tij thiab tij laug na. Mus na, peb sawv daws mus na. Yog txog ntua tsev na. No ces peb los txog ntua tsev na. Txog ntua ntawm tij thiab tij laug tsev ntawm no ces yuav rau me ntsis su noj thiab. Tam sim no ces twb tas su na. Los tij laug, ntawm no. Los dab laug, los zaum nkaum tshav na. Peb mus nram ib na. Hauv no tsaus tsaus ntuj kawg li. Saib seb uas niam tij nkawd ua tau li cas. Tsaus tsaus kawg. No yog tus ntxhais na, tus niam tij thiab tij laug nkawd tus ntxhais, tij laug loj tiav nkauj xwb. No yog sab nram qab tsag qab tsib taug sab nrad na. Tseem tab tom ua su peb noj. Tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij sawv daws na, tam sim no ces peb twb tau ntsis su noj lawm thiab. Kuv coj kuv tij laug Theeb thiab uas dab laug Pov nkawd los saib vaj saib tsev no ib pliag thiab. Peb ho los noj ib pluag mov ntawm uas kuv tsev los kuj yog thiab los yog ntawm niam tij tij laug nkawd ntawm no na. Ntawm kuv tsev ces muaj ntsis ti ti thiab sov sov ces peb ho los ua su noj ntawm no. Los tij laug, tij laug Theeb, tij laug zaum, tij laug zaum rau. Peb kuj los noj ib pluag mov ua ke ntawm no tias ua kev zoo siab uas peb sib ntsib na. Peb sib ntsib ib zaug ntawm no thawj zaug thiab zoo siab kawg nkaus li. Es thov caw cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws ho los nrog peb koom pluas mov thiab na. Nrog peb koom ib pluas mov ua ke thiab. Rau tom no ces yog kiag kuv tus tij laug hauv tsev na. Tij laug hauv tsev ntawm no ces yog kuv tus niam tij na yom. Ces peb kuj ob peb leeg no thiab ces caw cov phooj cov ywg los nrog peb noj ib pluag su ua ke na. No yog ib pluag mov xwb, pluag mov quav quav xwb na. Tij laug, kuj yog uas tias muaj neb ob tug ua niam tij thiab tij laug thiab, tij laug ho los saib vaj saib tsev thiab tsis muaj dab tsi, ua tau ib qho mov quav quav xwb es koj tus ua tij los koj ho txhob xav li cas thiab. Zoo siab tias neb ua tij ho tuaj saib peb ua kwv na. Koj ua kwv thiab niam ntxawm thiab. Tsis ua cas li. Ua tsaug rau neb ob tug ua kwv ua tij thiab niam ntxawm thiab niam tij, nej tseem caw wb los saib neb thiab, nej tseem ua zaub ua mov txais tos wb ob niam txiv thiab tij laug thiab niam tij nkawd thiab. Zoo siab kawg, ua nej tsaug ntau na mog. Tsis ua cas li tij laug. Txais tos peb ob niam txiv los kuj kom nej ho tau txhiab pom dua, tau txais tos tshab los yog tom ntej na mog. Ua tsaug xwb. Ua tsaug xwb. Yog ob tug tij dab laug thiab niam tij, tsis muaj dab tsi noj, lam ua me ntsis zaub quav quav no xwb, sawv daws ho noj no na. Zoo kawg li. Zoo heev li os niam tij. Caw cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws ho tuaj los nrog peb noj ib pluag su ua ke, ua kev zoo siab. Hnub no peb sib ntsib thiab na. Tshiab ntxov ntxov thiab ces kuj hnov tsis zoo thiab, sawv daws txhob xav li cas na. Peb haus dej qab zib xwb os. Zaub mov qab kawg li no na. Yog kawg, ua nim no mas kuv kuj zoo siab kawg nkaus uas kuv tuaj txog rau uas nej sab tom no, nej cov kwv cov tij, cov uas niam ntxawm txiv ntxawm, niam hlob txiv hlob, niam tij niam ntxawm thiab cov tij laug cov kwv sawv daws, nej kuj siab zoo kawg. Nej kuj txais tos wb ob niam txiv zoo kawg nkaus, kuv yeej ua tsaug tag nrho rau nej cov kwv cov tij sawv daws tib si na. Zoo kawg tij laug. Zoo kawg tiag. Caw cov phooj ywg sawv daws nrog peb noj ib pluag su ua ke na.